signor Mark. Jacopo Mazzurana, 2:04:03, vince la serie numero 9. Alla partenza abbiamo la serie 8.